Riantukan sampun prasida antuk titiang ngamolihang napi pangandikan Palungguh Ratu. Sampun kayun Palungguh Ratu sampun durus Sang Ratu. Ayo titiang. Mapan sané maning mau kamu luwih kaya mah. Riantukan rahina kalintang mautama pisan sané mangkin sapunapi raos? Rahina kagelaraken karnan aji pangiwan. Punika sané becik pisan, Ratu. Lampah sida nincap. Nincap karnan kawisésan. Inggih, dumadak dumadak mangda madaging ring sapunapi ja pangabdin Palungguh Ratu. Jani mangkana, enak wéakena sisiang putra sama. Diprayo aparek lawan sira yang kudu luwih kayuman. Sané mangkin titiang mangda naenin para sisia ring makasami, mangda prasida tangkil saking iriki ring ajeng Ratu. Yén sapunika, durus Palungguh Ratu majantosan bang yang titiang, titiang naenin para sisia ring Ratu. Nah, ya, sisia, sisia, makejang, makejang. Mai, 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 dabdabang, dabdabang, déwéké tangkil, tangkil ring Ida Sesuunan. Nah, pangkita, pangkita, Subadéwa. Mai, sripétang, sripétang, pajalané. Nah, lautang, lautang, Déwa. Nah, Déwa, Déwa sisia buka jam makejang. Né mapan jani suba datang ri ajeng Ida Sesuunan lautang matur, matur Déwa buka jam makejang. Sira sisia prasama. Inggih, durus Sang Ratu. Sisia prasama inggih. Nah, sisia, sisia buka jam makejang, nak buka Déwa. Mangkin nak rengena kena sojang sira yang. Né jani melang-melang padingehang, padingehang, kéngkén tel runtuh wacanan Ida Hyang Betari. Mapan sadinané mautama luwih kaya mangkin. Ira Hyang Guru Beprayo paweh kawisésan jani. Né mapan né jani suba dina né melang dina mautama. Né jani seneng yan Ida lakar mapica panugrahan tekaning Déwa, mapica kasaktian tekaning Déwa, kajang-kajang. Pang sida nincap pikanang kawisésan. Pang sida sregep pikanang kana watak catur buana nikali. Marikanang angga sariran. Nah, disubané yan Ida mapica ajah-ajah tekaning Déwa, mapica kasaktian. Pang sregep yan pang nunggal di sariran Déwané, pang idang ja yan Déwa nunggal. Yan mangkana kang kadiang parah. Kang kadiang parah. Enak satur lakena lawan Maruku. Yén kakéto nyak pangandikan Ida Hyang Betari mangkéngkén. Ngiringang, ngiringang apa tusing? Matur, matur. Inggih. Anada ngiring. Pang kéto, pang kéto suba. Sisia prasama. Éntang purun tempal, para sisia daya alat. Wah, kita rituasi betul kaya mati. Mana? Mangké magelaraken wikanang kawisésan. Rehaken wikanang pamiwata. Enak-enak pada lumat. Ini. Ayo, titiang Ratu. Wah, enak pada pepadang. Yén inggih sapunika ngiring dulu. Nijani jalan iringan-iringan, pamargan Ida Hyang Betari. Gelarang kesaktian Déwané, apa kepisané, apa né tunah. Tuh, janjani patut iringan, patut pesuan. Lautang, lautang, bangun, bangun, Déwa, goyang, goyang. Peplajahan da nyan I Déwa kanti engsap, pang sing pocol I Déwa nunas ajah. Jadi patut gelarang kesaktian, ketorang kawisésan I Déwa di muka jak makejang. Pang idanya nyan I Déwa ngerukang jagat Kalidasa. Yén tinggal kena Sang Hyang Darma. Ngerasuk putari yang di depan. Ingetang dina kampung kegelaran I Déwa né. Dané suba ada timpal tegel. Sisia nakal né. Iya, Ratu. Niki menawi wénten. Iya, Ratu. Puniki sisia sampun nglarang kawisésan. Sampun. Pun seh, Ratu. Puniki wau setengah malingsir. Sampun pesu. Iya, Ratu, lho. Eh, nak kéngkén unduké, adi mabadik bunguté. Menawi iwang, iwangipun nglarang kesaktian, Ratu. Sing wani cai nyemak mulia. Oh, iya. Iya, Ratu. Makéh-makéhang rauh sisia drué, Ratu. Puniki sisia drué sampun pinaka. Mula liu sisian mémé. Dadi waké. Doh, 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 doh. Né ada sisia ajum saja, né. Duh, Déwa Ratu Rai, kéné, ya, nang. Aduh. Dados, ya, dados. Aduh. Tadi ya, sampun situasi siapa. Makin, makin dumun, Ratu. Ini kemanangan dok titiang. Dados panéh-panéh kawéntenan. Ida yang ngiling-ngilingan. Keni antuk Palungguh Ratu ngilingin sisia puniki. Menawi sisia drué puniki. Yén kemanangan dok titiang dados sios, sios Ratu. Ya, awas, awas, ya, pati telah. Menawi mangkin titiang mangkin sampun Ratu. Yang sisia baru niki Ratu. Ini sing paling memang, Mas. Inggih, sayuwakti Ratu. Soleh, soleh. Sampun, sampun, Ratu. Durus sabian-bian, Palungguh Ratu. Bibi. Ai, titiang Ratu, durus. Sing suba bupati sing mémé ngelah ajah-ajah gedéné. Kan Palungguh Ratu mabika ajah-ajah. Wéwé. Wéwé, bapa dija? Yén ten Palungguh Ratu madué sisiané. Dados wénten niki, Duh. Mimit aé sing ada penglihat ini coré moré. Mimit! Kamu miskin. Eh, lihat, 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 lihat. Yén dadi cang awak nyén lawan jatén nyiné jak pekerjaan. Sing kena mana nginget dah. Iya, sakti. Orang sakti, orang bisa melihat. Oh, iya, iya. Sing kena mengingat dah. Aduh, aku membunuh bukan aku yang menjadi aku yang kamu Eh, yén saja liak sakti, yén saja liak wané, orang ngéné. Menawa kita tanpa mengenal siapa yang ini. Eh, yén saja Nyai Sakti. Énténgan. Nyén apa jatén? Ini dulu kéngkén. Yén mula lirik, yén mula perhatian, yén terkenal bareng yén sebenarnya, yang ada elu. Dengar ya, apa dia bakal? Bébé. Eh? Pasti kena bareng ikan jadi yang kene di dia. Benar. Ah, nanti yang kita. Eh, jangan apa nih? Yén saja wani. Bébé. Ngisi nawangé Radén Grantang. Radén Grantang. Hei, bodoh sini. Iya, coré moré, Nyai. Yén kasujatian di bawah. Wah, sing nawang, Nyai. Iya, iya, ada dewa ngumpul, eh. Sing nawang, Nyai. Sing nawang. Sing nawang. Mbok, nawang-nawang kan ngomongnya. Jadi noleh. Hah? Wong lekas waké. Eh, jangan ngomongnya. Saksana. Iya, saksana. Aduh, joget bukan. Saksana. Adi nyi mara nepuk jeneng jam kesiap berarti serameng nih, yo. Udah, ngemakai keto, beliwe. Radén Grantang. Saksana! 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 Eh, Kang ada di mana, Kang? Aduh, mau kejam semua lihat. Udah didong-didong cuma enggak. Eh, lagi ngéné, ngéné, hah? Nyén, Kang? Terus, kalau cang nawang, nyén lawan jatiné. Tidur. Masih sakti. Sok sakti ini, nah. Yén nyulajah ya, tekan lajah ya, jangan sekenal. Nyala celana. Saksana. Saksana. Mana? Dua orang ibu tadi, ya. Sesak di celana. Saksana. Eh, ini mulia ero, ero. Saksana. Celananya melanjang. Soknya. Tunangan ini. Apa tunangan? Bapak Haji, kamu bilang aku tidak bisa lihat kamu brengsek. Yang udah beli nyemak kayak gitu dulu. Ini udah kenyang. Mau kene. Yé, cang orang beli buluk-buluk, cang orang beli bisa ngeliat. Jadi beli bisa ngeliat. Ini jeneng ning lagae. Ini sebenarnya sih bisa ngeliat. Cang bisa ngeliat. Aduh, kasihan deh lu. Lamis bungut. Eh? Cang balik. Ya, berapa enak kamu lihat begitu? Apa? Kamu lihat begitu. Ujang, ngalih bulék, Jang, Jang. Hah? Bulék? Boleh, boleh. Mana main besik nyén mirip nih, Rai. Iya. Iya. Bilangin apa yang cerita. Wah, wah, wah. Lesuan. Oke, gelap. Bel, kenapa? Jani mémék kan ngerti rupa mati. Masalah anu kan dia kapan kali nyén sujata ini. Masilang, panugrahan ki masilang. Eh, oke. Penglihat di ketek gitu. Lesuan, ya, tapi kalau aku ya, mangkilah enak antek apa bener. Jangan aku ya, ya, tadi. Sakti. Aduh, enak, enak, aduh, enak, gitu. Jadi, masuk ini sejati. Saya wakil Ratu Sira, minabang titiang niki Ratu. Iya, iya, aduh, Ratu Rai. Tanpa daya titiang. Aget sing mati akhirnya. Buluk. Aget mé sing mati akhirnya. Jelema né mau pisuna, né orang mémé né ngewok bumi kalian madan Kalidaso. Oh, tawang itu, Bel. Mara tawang yang aget mé sing mati akhirnya, mati akhirnya mé. Dong sing gedé dosa dia. Eh, Nyi Litik nyi, corah nyi jeneng nyi jelek, lén botok mokoh. Agak. Baju lengan hilang itu. Nih, nih, satu. Ngai-ngai ya. Nah, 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 menengah. Ini jangan tuh. Nih, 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 ada. Nih, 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 ada. Oh, nunas ledang semeton sareng sami malinggih duaning Ida pacang napak pertiwi. Hadir seken sesuud. Iya. Nih, nih, mandan. Dadong. Sampun, sampun, iki sampun mawas. Kulit, kulit, tuh. Bel. Ya. Ngaku sakti ya. Ngaku ya sakti. Barang masih. Pesamonto yuti rupa sing tawang ya. Ora nggone sakti tak ngalih nyi nani yuti rupa ke sing kena bareng ing padang. Dong aku sakti. Ariwara. Ayo, Ditya. Yen madan duweg temu mecina ling di murid. Iya, Pak. Yen murid ne man juara satu, gulune gumanti mau pasti kuat. Patut pisan, Ratu. Yen kene kelas murid ne lengah-lengah, gulune kengken. Murid ne sebab itu lengah, ane dong. Apa buin atas gulune? Wari lantas nuding. Dia pati dalam ora guru gelo. Ika, sampun, Bu. Tujuh ne besik nudingin bena papat tiga lakon lo. Sing kemu, sing ukut ne. Iya, iya, murid ne celeng. Gurune pasti saudagar. Eh, gurune bangkung. Saudagar. Bel. Yen bener, yen ora, ora, murine mbok lengah-lengah. Lengah. Gurune pasti lengah belum. Ya. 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 Yen memang ale murid tak milih-milih. Dados milih. Milih pang tawang kénkén babat bébét bobot. Oh, bibit bébét boboté cingak. Ah, bibit bébét. Ini soto tadi nih. Bibit bébét bobot. Babat bibit bobot, soto tadi nih. Yang ini sih, babat bibit bébét soto, lawon. Oh, pilih ngalih burik. Pilih ngalih burik. Pilih ngalih burik. Ah. Masa nenek kénkén? Dia pati laku sing nawang apa? Dia tak pati kalah. Oh, maksudnya sing nawang apa? Laku itu sing kena mana? Ini aja dua nih. Nika céléng kalawan kucing. Céléng ajak kucing. Nggih. Céléng ajak kucing itu mau lagi menggulu, céléng. Maksudnya, Pipinan pang tawang, ayo dong. Nggih. Yo, mau teko lagi menggulu, céléng. Halo, mémé, ngalih, ngalih, ngalih. Terang ke batis ya, cakep. Angkat cang sing trima dadi murid, yén cang trima dadi murid, maguru cang sing ngirim mété, béh dong Déwa Ratu, kemudian cang ngelah guru, Mara. Guru bengil. Mara cang nawang, ternyata nyi pidan lagi maguru, mai. Déwa Ratu beli, lén malu nah, sorry, kéné. Cang, kalau lén beli maguru, sik beguron beli, né. Ya Ratu, ji, pensiuning, no. Yén cang maguru kumu rugi, rugi, sangkala kékéné patuh, saé lengah, lengah, dadi murid. Guru nyi rimit yén kanti nrima nyi nganggo murid, rugi, rugi. Iya, rugi. Ngamah kéngkén nyi. Kéngkén, pidan lagi maguru sumé rimit. Apa? Apa lagi? Pidan lagi maguru sumé rimit. Sing rimit, eh. Mé rimit, eh. Hah? Sumé rimit, dia mah guru, ah. Beli jawab kau, ah. Bes lebihan memilih, pantes berputar kadir muridnya, awas belum besik. Nah, sedeteng, weh, sedeteng, sedeteng, ini, ini. Sik gurun jangan. Tapi sih saya ngeliat pot lakmak jangan tuh, kan? Tuh, besik tepuk beli sisio memah, maro. Apa, sing kena bejang gede, kan? Mana sisione ye, memah, cara dia. Ngomong di ciumnya nyinyir. Oke. Yén monto kan balok penemen Narto. Iya, Narto. Ya milih dan sengkok ni Jun, kisian lu. Nah, né dadi kéné, iring putu sekolah né ditu sing man. Dene pola milih. Wénten-wénten mrika tuh sisio.